Imbes anaragsak a Christmas party, nagtinag ti pagbalutan ti 40 tawen na a tricycle driver, ani alias Jing, residente ti Zone 6 Bangged, kalpasan aday to'y tinatiliw, gapoy ti panagpaputok na ti paltog, iti Bourbon Street, Zone 6 Bangged, agarop alas 8 iti rabii. Pasado alas 7, idi nakawat ti report ti pulisya, manipod iti kapitan ti Nasaw a barangay, seknan ti napasamak. Makita iti ala ti CCTV, ti lalaki nga adda iti igid ti kalsada, idi kalaat-latan ang nagpapatok ti paltog iti asideg ti grupo ti agiinom. Iti investigasyon, Christmas party ti Zone 6 toda, ken madama nga agiinom ti sospek, ken ti kakadwana. Bigla-bigla matang inalang din na paltog na, yung putok na maten. Kalpasan ti pasamak, nagawid isuna iti pagtaynganda, sumagmamanulaing a metro ti kaadayuna, manipod iti nagiinumanda. Kat sigod nga napan kami, naghatpursot kami. Kat ijay nga naalam isuna, tadad yung nagmulan ti kwarto na di may isang caliber 45 nga dami isang magasin na nga nakaiwara, ijay yung nagti kwarto na. Kinabartek ti makitkita ti pulisya, arason anang itunda ti panagpaputok ti paltog ti sospek. Gapota may atan ti tama na kanya na di Christmas party dan. Hanamutan nga kwan nga adda ta paltog ni gigaman na. Nabartek na nga talaga, sir? Yes ma'am, idi alawin so na hanapay nga mo palanti sa sawon na. Awan may tinadangran iti insidente. Narekobre iti crime scene ti talo a basyo ti bala ti caliber 45. Ti suspect ti sumango ti reklamo nga alarm and scandal, ken panaglabsing ti Republic Act 10591. Nagkadkadmeten ang nagpa-interview ti suspect iti news team. Nagpaligipmet ti pulisya, seknan iti panagrambak, ita a holiday season. Dito'y holidays ka rito'y apo, nga kakailian dito Bangged. Ket ikwa tayong iragsak ti pampamilyahan tayong ikanti tiyansana nga adanto agaray sa problema. Gapo dito'y kinabartek tayo no adda impluensyan to ti arakan. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.